atum aphan pi. Alanglitum kata isi kachesong lo. Hala abang ke ilitum ning chipi vek nangji. Non ke gas det le ke hai kali de, kado da. Ilitum kachesong ke, komane aphan kali, komane asong kali, ilitum ke khei kachesong pen aphan lasi kadokave ta, lasi khei si kahai lake. Lasi phone tarang tu sudah de, kadokave. Angdi si pen, ase tendung pen. Khei kachesong hai lo ma? Khei kachesong hai lo ma? Khei kachesong hai lo ma? Lasi lam kachethan lo kali. Pini labang kachingvai along sonthom alam pasang nanglitum chini tahai lo. Chini tahai sitame neli ta neli ning. Si, aphrangsi abang lapulo, penap abang ke notification pipo je Karbi Anglong Autonomous Council pen ke labangso adim abang ke eviction koripo pu. Hini abang ke penap amatsi SOP, SOP la eviction aputhak, SOP ta penap amatsi semar pipo. Lapen kethom abang ke lapulo, la PGR arlo kedo sorkari gaonbura atum aphan an ke pini pen ingthan pon lapu. Lasi labang ke ilitum isi angdeng an non nangletanglo. Lasi kepachutsi abang dolang, ilitum sitame non abang ke ilitum aphan abang keklem atum aphan abang pasiksak atum abang do tahai lamni. Non ke abang ke itum abang ke hala keklem atum aphan abang kecherai atum abang si akenangsot. Lasi kadokave tame aphrangsi abang lapulo, nipli pen ladak nangkachesong, ladak nangkedodun. Ap choche chunche pen sitame alanglitum dak nangkedodun. Dak KSA member kalidet khei pu alam pen ke dak ke abang nangkachesong. Ladak kedo atum aphan, kachesong atum aphan an nangpacho, lang nangpajun, sa nangpajun, alanglitum aphan choro vek nangji alang. Alanglitum pini ladak nangdodunde tahai mene, sitame alanglitum ahirjume ilitum aphan pi. Alanglitum kata isi kachesong lo, hala abang ke ilitum ning chipi vek nangji. Lasi don marli atum, non kadokave Karbi akhei atum an abang ke Boys Field alongsi chingrum bomlo, kechingrumlo, penang an pleng-etlo, gallery ta pleng-etlo. Lasi non abang ke ilitum ta ladak pen Boys Field along an pale dunlo nang.